Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun, mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, tui ih ƀuh lĕ kơmơi mơdah. Mơ̆ng yơh hrơi anai hmâo kơnuk kơna čar tač rơngiao, tơpul ƀuôn gŭm, tơña kơ Việt Nam anai lĕ ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh kơ hơdră, geh găl tơlơi phiăn, laih dơ̆ng ñu dŏ mă krư̆ čăm piêng, laih dơ̆ng pô phŭn pô lŏn. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă adơi ah, kơnh ƀiă anŭn ta ƀuh hmâo video pơtlon ih lăng ƀuh laih kơnh mơdah tơlơi ană ƀuôn sang rŭng ur, yua lŏn ala. Anŭn ai ñu ană ƀuôn sang ta hơnai tui kâo ƀuh hơnai anŭn lu mơnuih huĭ ăt lu mơnuih mơ̆n. Kâo kiăng hmâo tơlơi čang rơmang. Anai ñu răm kra bruă anŭn lĕ ơi tui ih ƀuh anai ñu kiăng ta pran jua ană ƀuôn sang hŏ. Ñu kiăng hăng tơlơi blah ngă hă ƀôdah ñu kiăng hăng tơlơi đăp năng đôč tui ih ƀuh pran jua ană ƀuôn sang ră anai. Ih pơmĭn lah. Kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, anŭn bơni kơ abih bang met wa khŏm duôn tơmơ̆n ƀuôn sang. Tui kâo mĭn kâo ƀuh anai yơh, ta hmâo tơlơi đaŏ ta hŏ. Ta hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi kâo ƀuh kâo ta hmâo đuč đač lĕ. Ta ƀuh laih abih bang rơlơ̆ng la thâo laih. Lĕ wơ̆t ta ăt msĕ mơ̆n. Ta ƀu čang blah ngă hăng ñu lĕ ta đuaĭ laih hĭ. Ta đuaĭ ta, kơnơ̆ng kâo ƀuh kâo đôč mơ̆ng tơm brơi tơm dih ta, mơ̆ng hrơi kâo hrơi tơdah lĕ mơ̆ng ayŏng tŭk mơ̆ng anai ăt msĕ mơ̆n. Ta lĕ kâo čang hmâo tơlơi tơm tŭ, brơi Yuan thâo plih, brơi hmâo tơlơi pơmĭn. Tơm Yuan pơ̆ hăng Jrai ta lĕ blah kơ hmâo mă wĭt lŏn ala ñu. Tơm abih bang bruă tơlơi blah anŭn lĕ. Ta tui ta mĭn ta anŭn. Ană ƀuôn sang ta hmâo phao kơtuang ôh. Yua mơ̆ ayŏng ơi. Yua lĕ. Pơ Yuan ñu ang kơ ñu hmâo phao, hmâo kơnơ̆ng stang, ƀu yơh ñu ang, wơ̆t ta dŏ ƀơi lŏn ala tơm ngơ ti ăt msĕ mơ̆n ñu lĕ ăt Việt Nam mơ̆n ñu lĕ. Samơ̆ lŏn ala anŭn lŏn ala ta ƀu djơ̆ ta nao sua mă lŏn ala ñu pơm blah hăng ñu. Yua yơh. Ta tui ta čang lĕ. Brơi abih bang met wa khŏm duôn, tơmơ̆n ƀuôn sang ta hmâo ƀing thâo rơgơi kơhnâo kơnăk. Ƀơi čar tač rơngiao, ƀơi čar Prang, ƀơi čar Anh. Brơi ñu, brơi ƀing ƀơi anăp ti thâo phat kơđi brơi ƀuh hơdră ih lăng. Dŏ lŏn ala ta mă lŏn ala krư̆ ta laih čang blah ta dơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tui ta hmâo, ƀu găl ôh. Laih anŭn ta hmâo tơlơi đaŏ anai ta ngă. Tơlơi kâo ƀuh kâo čang hmâo tơlơi tơm tŭ mơdơr. Ta ƀu čang tơlơi blah anai čang hơdip wơ̆t ñu wơ̆t ta mơ̆n. Pơ ñu čang ƀai anŭn. Tui ƀing rơgơi kơhnâo ƀơi anăp ti ñu thâo. Ƀing rơgơi tŭng ta ƀing drơng sah. Ƀing thâo mơkra kơnơ̆ng ƀom anai ñu thâo. Abih bang bruă ta hmâo Ơi Adai ta kơ kâo tơlơi Ơi Adai. Mơ̆ng đưm đă mơ̆ng đưm ƀâo laih. Mơ̆ng blah ngă đưm hlâo laih ta tŭ brơi ñu krư̆, ăt krư̆ mơ̆n met wa khŏm duôn ta. Lĕ čang blah blah mơ̆ng sui yơh. Lĕ kâo yơh phao kơtuang mơ̆ng arăng đưm đă rah lăp pơm blah hăng ñu. Anai anai ngă krư̆ ăt tŭ mơ̆n. Laih anŭn ñu čăm piêng ngă lŏm ta kơ ană plơi pla ƀuôn sang tơ̆ng pơjing klŏng lăn ăt tŭ mơ̆n. Ta tui ta ƀuh hơnai dơ̆ng, ta ƀu čang blah ñu lĕ ta tui đuaĭ. Ta kâo kâo kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế, ƀing rơgơi kơhnâo kơnăk tĭm kra. Ñu čang blah anŭn, tui ƀing kâo kơhnâo prŏng tih. Tơlơi anŭn yơh. Tui ană Jrai ƀe ta anŭn. Hmâo hĭ ƀĕ hrao, ƀơ̆k hĭ ƀing ñu mơ̆n. Hmâo hĭ ƀĕ phao kơsu, nao nộp hĭ ƀing ñu mơ̆n. Jrai ƀe ta anŭn hŏ. Tơlơi tơpă ta anŭn, tơlơi hiam ta anŭn. Pơ tơlơi đar, tơlơi mơdĕč ñu anŭn. Ñu ngă. Ñu ngă mă ñu. Tơlơi čang blah ngă anŭn. Ƀơi anăp tih ñu thâo. Tui ih pơmĭn sa dơ̆ng, dua dơ̆ng ih ƀuh laih, brơi ta lăng, brơi ană ƀuôn sang ta lăng video ƀiă ih. Ană ƀuôn sang Dêga ta mơ̆n. Ur krao kơ Yuan mă djă sem kru Yuan anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh tih. Tơlơi anai anai ñu dăp tơm ƀiă laih. Ñu dăp tơm anŭn. Mă ană Jrai ƀe ta anŭn yơh, la ur triu đĭ pơƀuh đĭ. Laih anŭn djă čum mru, čum kru ñu anŭn mơ̆n. Tơm tơlơi ñu lĕ djă đĭ anŭn, djă anŭn čang anŭn ur triu anŭn kâo ka ƀu thâo hmư̆ mơ̆n. Kâo tơm kâo ƀuh Jrai ƀe ta dŏ pơ anŭn. Djă hlak kơ Yuan anai jing anai. Anai dơ̆ng, dơ̆ng, dơ̆ng anai. Brơi ană ƀuôn sang lăng. Tơlơi video anai. Lăng wĭt anai ta thâo, lăng pô. Anai mơ̆n dua. Trả lại đất cho dân. Jing đất cho dân ƀuôn sang dŏ pơ hlak kơ jrap anŭn jing anai. Hoặc là đó. Trả lại đất cho dân. Jrai anai soh anai. Yơh, anai, tơ anai, ta tlaih čun anai. Ih ƀuh laih. Djă sem gru čut sem kơdrăp đe. Yơh, yơh. Kơdrăp Jrai ta. Djă sem gru Yuan. Trả lại đất cho dân, trả đất cho dân. Anh trả lại ƀing ñu anai, anai, hlơi tlaih pơ kơđi ñu tui ih ƀuh. Ih lăng lăng, ñu ngă anai. Ñu djă sem gru, djă ñu kơ huĭ cộng sản hă. Pơ djă sem gru kơ ñu khăp kơ lŏn ala. Tui ih ƀuh. Tơ ƀing ƀôn sang čang lĕ, ta lĕ đăt čơ Yuan anai ñu lĕ. Săm čăm gru ñu djă anai lĕ, ñu nao ur ƀơi sang să yơh anai. Sang să lĕ ñu nao. Sang să anai. Lăm čăm gru anai, čăm gru Yuan, ta črăp ƀơi anŭn ƀơi anai. Jing ƀôn sang ta nao anai lĕ, čang kơ ñu pơwĭt lŏn ala ta yơh anai. Yua kơ tơlơi Yuan anai ñu mă lŏn ala anăk čơreh ƀai ta, yua kơ anăk čơreh ƀai ta tŭ mơ̆n sui laih. Yuan anai mă mrâo anai jing Yuan quản lý, Yuan ngă lŏm ta kơ drah lŏn yơh anăk čơreh ƀai ta. Jing tơƀuh lŏn tip tơ̆ng ta, ih ƀuh mơ̆ mơ̆ rơkơi ta anai. Tơmơ̆ rơkơi kơnơ̆ng mơnê ta yơh dŏ. Mơnê yơh. Anai. Yua hơget anŭn rơkơi ƀu nao ur mơnê sa ur, yua hơget hiư̆m pă ta ih ƀuh, ih pơmĭn lĕ, ih tlaih čun brơi kơ bruă ƀôn sang ta thâo. Tơlơi anai ñu mă, tơlơi jing ƀing rơkơi nao ñu mă krư̆, ñu mă krư̆ mă mdjai hŏ. Anŭn jing ih. Mă krư̆ mă mdjai. Abih bang ană plơi pla ta anai mơ̆ng đưm đă đah hlâo lĕ. Kơ abih rơkơi lĕ ñu mă lĕ. Pơ đơ ƀôn sang nao pơ. Ƀing rơkơi nao lĕ. Ñu mă ƀă čăm mă ƀing anai. Tui anai dŏ mơ̆ rơkơi. Rơkơi đa lĕ ñu ƀu thâo hluh kơ lŏn ala, thâo lĕ anŭn. Lĕ anŭn ƀu khĭn nao kơ drah anai, lu kơ ñu ƀuh lu lĕ. Ñu huĭ. Anai jing anăk abih tơm anai tơ̆ng yơh dŏ. Tơlơi ñu ur triu anai lĕ tơlơi huĭ lĕ Yuan čôt čao lĕ. Yuan dăp dưm tap thâo, ƀă lŏn ala dih. Samơ̆ anăk čơreh ƀai ta nao lăng anăk mơnê čơreh ƀai ta anai. Ñu lĕ lơmui lŏn ala, kâo lŏn ala yơh. Lŏn ala anŭn. Čơ Yuan ñu lĕ. Ta lĕ đăt čơ Yuan. Lĕ abih bang bruă anŭn tơlơi Yuan kơtư̆ juă lăm ham anai jing ƀôn sang ta wơ̆t met wa khŏm duôn tơlơi ta ƀuh ƀơi lăng ƀơi anŏ hơdră anŏ ƀơi video anai hŏ. Lĕ jing rơkơi mơ̆ sa čô ta, kơnơ̆ng mơnê čơ yơh. Yua yơh kơ pă ƀai dơ̆ng. Pơ anai hrơi tơm brơi blan tơm dih lĕ cộng sản ñu lĕ ta xuyên tạc bóp méo sự thật ñu lĕ anŭn. Pơ anai ta tui video ta mă nội kơ sạch mă čưng ta hmâo video tăm yơh anai. Tơ hla kơ čơmrô yơh anai. Tơ hla kơ ñu tăm dah brơi ñu hiư̆m pă ñu thâo lĕ ta bóp méo tơmơ̆n, thâo ƀlŏr tơmơ̆n anai. Anai, tơlơi anai yơh đu wĭt ƀơi ñu kơ mĭn, tui hăng kơ ƀuh. Abih bang bruă anai ƀu kơ tơlơi ăn sĕ mơ̆. Anai, mơ̆ng tơm brơi tơm dih anai, ta lĕ ñu lĕ xuyên tạc. Xuyên tạc, lĕ anŭn bóp méo ñu lĕ, kẻ rối ñu lĕ. Anai lĕ kơ ƀuh tơm ta abih bang lŏn ala anai, thâo anai. Jing ƀing rơkơi kơ ƀuh jing lŏng mơnê kơ soi anai. Anai abih bang rơ̆ng lŏn ala ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t čar ƀă lĕ rơ̆ng lŏn ala, châu Á ta ăn sĕ mơ̆. Kơ abih rơkơi lĕ hĕ, ñu mă, mơ̆ rơkơi kơ ƀing ta lĕ ƀing ngăp tơ ngơm năm pe ƀing pơthâo anai dih anŭn. Pô ƀing hơbang ƀing jơnum ƀing đaŏ Ơi Adai anai. Hmâo mơ̆n đah kơi kơ brơi ană ƀôn sang lăng lĕ. Lah, hmâo mơ̆n đah kơi brơi. Hmâo lah, anai, đah mơnê soh lah. Đah mơnê, yơh. Anai gah Kơtô. Yơh. Đah lĕ đah čơ Yuan. Yuan tŭ, đah mă kê. Anai arăng pao. Bác Trọng či, yua Bác Trọng, Bác Trọng, eo Tô Lâm. Eo Tô Lâm, Phạm Minh Chính, Nguyễn Xuân Phúc, ƀing anŭn thăm ô, thăm nhung dŏ tip. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, ih ƀuh laih, tơlơi mơi brơi ih sem tơlơi video. Ră anai lĕ ană ƀôn sang ta rŭng ih. Ur nao yơh yua kơ lŏn ala, laih dơ̆ng djă sem gru ñu mơ̆n. Tui kâo ƀuh hơdră kâo, kâo ƀuh djă sem gru anai lĕ. Huĭ kơ Yuan ngă ñu. Djă sem gru anai yơh, kơ lăm hmâo tơlơi khăp kiăng ñu ƀuh. Kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar, anŭn kâo ƀuh hơdră. Anŭn yơh ih ƀuh laih tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun, ană ƀôn sang ta lĕ, hrơi brơi blan dih ih ƀuh, dah mơi hiăp đôč lĕ ƀu hmâo video ôh, rup ôh, ta ih lĕ mơi ƀlŏr mă. Xuyên tạc. Xuyên tạc. Anŭn ră anai lŏn ih ƀuh laih, ană ƀôn sang anai. Ƀă ană mơdê mơ̆n, laih dơ̆ng djă nao sem gru Yuan mơ̆n. Nao ur ƀơi anăp ủy ban kiăng brơi mă kơ lĕ lŏn ala, yua kơ Yuan mă abih laih, lŏn ƀu hmâo tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn yơh ta dŏ lĕ anăm ƀu djơ̆ tơ mơ̆n kơ bruă anai lĕ mơi pơhiăp ƀlŏr mă. Tăp năng lĕ, mơi mơkah phung, tăp năng lĕ kơ mơi pơčut, lĕ tăp năng lĕ kơ mơi mplư. Dua, pă lĕ mplư mơ̆n hă? Dua tlâo tơ̆ng lĕ. Hơi lĕ ƀing Jrai thâo ngă mă ai. Pơh hla kơ anŭn, hla kơ hlơi anŭn, sem gru Yuan ñu anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh, yơh. Anŭn. Anŭn kâo. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Rơkâo tơ ih sem dlăng ƀơi hŏk mơak. Ih dlăng laih tơ ih kah pha lu mơnuih thâo tơlơi mơi ruă ruê anai wơ̆t kơ video ih ƀuh laih. Yuan pia nội kơ sạch mĕt kơ chứng, mơi ƀu hmâo xuyên tạc, ƀu hmâo bóp méo kơ yua ôh. Yuan pia có sao nói vậy, người thẳng nói thật. Anŭn tơlơi anŭn mơi mơdah anŭn tơlơi tôm klôm brơi ană ƀôn sang thâo ruă pran jua. Brơi ih tăm huĭ ôh kơ ñu. Tơdah ñu lĕ ih mơi hmâo mă lŏn kơ ôh. Hiư̆m pă hmâo video anŭn pleh lĕ anai. Xã ƀơi huyện ƀơi. Kơ khŏm ƀuh video anai thâo yơh. Tơdah mơi lĕ mơ̆ ôh, kơ ha kring Tây Nguyên hmâo pô lŏn sua lŏn ala ôh. Yua ñu sua lŏn ala ƀu ñu mă wơ̆t ah. Hrơi anai lĕ ñu mă kơ anih Kon Tum. Hrơi gih ñu mă Gia Lai, hrơi gih ñu mă Dak Lak. Hrơi pơnăp lĕ ñu mă Phú Yên, ñu mă tiar, tiar, pih sĭ pih. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơi mơđung anai lĕ, tơlơi yet lĕ anai lĕ. Hmâo nói có sách mách có chứng. Anŭn rơkâo ană ƀôn sang kơsem lăng. Abih bang ră. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă rui ka ƀu tŭ mơnŭng ôh, ka ƀu djăp ôh. Rơkâo ih bình luận pơgŭ. Laih brơi ih kah pha lŏm mơnuih thâo. Tơlơi pơhing anai brơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi hmâo pran jua. Mơdah đĭ nanao. Bơni ƀôn sang khăp ih.